Inkuru kw'isi yose iri kumvikana y'umukinyi Diogo Jota. Uyu ni umwe mu bakinyi baserukira Liverpool. Isi yose iri mu mababaro, na cane cane ku bakunzi b'umupira w'amaguru. Aho rero bamwe bari mu mababaro, ndetse no kurira banarize kubw'uwo mukinyi Diogo Jota. Urwo rupfu rwabaye rwagenze gute? Ni urupfu rubabaje cane runatunguranye. Kanda subscribe, like na partage, commentaire turacazikeneye. Tubibutsa ko turi kuri Kiyago ca Bose TV. Ariko uno munsi tugaruka ku nkuru ya Diogo Jota, umwe mu bakinyi ba Liverpool. Ni umwe mu bakinyi bagiye bagaragara nk'abakinyi b'injyamunyu. Aho rero muri Liverpool inkuru yahise yimijura ku mbuga ngurukanabumenyi. Aho rero uwo Diogo Jota yapfuye ku munsi wa kane, aho hari isaha 6:00 z'ijoro n'iminota 30 hejuru. Ndetse bari kumwe n'umuvandimwe wiwe, mwene wabo muri iryo sanganya. Bari mu muduga, bageze mu muduga impanuka ihita iraba y'ipine ryaturitse, imodoka ihita ihiraho. Uwo muvandimwe wiwe Andre nawe n'umukinyi, akaba yakina muri Portugal. Nanone Portugal yose ibuze abakinyi icarimwe. Ubuzima bwa Diogo Jota bwari bumeze gute? Mbega mu buto bwiwe bimeze gute mu muryango iyo akomoka? Komeza mukanda subscribe, like na partage. Tubibutsa yuko mu kanya tuza kubaha umusesanguzi nawe yabisesanguye, atubwire uko vyagenze neza neza muri iryo sanganya. Diogo Jota mu muryango iwabo ni umwe mu bantu bavukana ari bake. Yari Diogo Jota ndetse na Andre. Abo bantu, abo bahungu babiri bavukana ku bavyeyi bamwe, bari babiri bonyene bonsa. Ariko umuryango nawe wari ubiteze ko vyinshi cane. Ubona ko Diogo Jota wewe yaratanguye gukora amafaranga menshi, aho yari ageze ku miliyoni 45 z'ama-euro yahembwa ku kwezi. Diogo Jota n'umuryango Andre barababaje cane, kuko umuryango uhomvye abana babiri icarimwe, bituma umuryango ubabara. Tugaruke kuri Diogo Jota. Mu muryango wiwe yari yamaze gushinga urugo. Hari haheze iminsi 10 gusa Diogo Jota ashinze urwiwe, ariko ni ku mugore bari babana. Uwo mugore nawe akaba yari afise abana, bari bafitaniye abana batatu gusa. Vy'ukuri uwa mbere yari afise imyaka 4, mwumve ko yuko uwa nyuma umwana agira gatatu nta n'ubwo yari bwuzuze umwaka umwe. Hari haheze iminsi 10 bavuze ati: "Reka turegirarize tugire ubukwe, ubu ubaye uwanje bwite." Diogo Jota ku myaka yiwe 28 gusa aritavye Imana, na mutoyi wiwe ku myaka 26. Aho bari muri ako gakese k'imodoka, ipine riraturika, umuriro uhita ubishwaramwo. Abajejwe umutekano aho nyene bari bahashitse, ndetse bahamagaza kizimyamoto, bimwe twita kizimyamoto mu Burundi, yaciye inyaragasa. Ubwo nyene haciye haza kizimyamoto, ariko vyahise biba amazi gusa. Diego Jota wewe yari yamaze kwitaba Imana, ndetse na Andre. Hari umwe mu basesanguzi, Beni Carrel, twatumiye kuri Kiyago ca Bose TV kuri telefone. Reka tumukurikirane aduhe vyinshi ku bijanye n'ubuzima bwa Diogo Jota mu mupira w'amaguru, muri carrière ya football. Reka tumukurikirane. Turabaramukije mwese nuko muradukurikira, hama nkaba twagira dusesangure ku buzima bwa Diogo Jota. Ni Diogo Jota yitavye Imana 6:00 z'ijoro n'iminota 30. Niwe yahura n'impanuka y'imodoka mu gisagara ca Espagne, aho bitwa muri Zamora, intara ya Zamora. Akaba ari kumwe n'umuvandimwe wiwe yitwa Andre Silva. Abo bakaba bose bari abakinyi, bakaba bakina umupira w'amaguru, ariko Andre Silva akaba yakina muri Portugal nyene. Hama nk'umufana wa Liverpool, hanini tuzogaruka kuri Diego Jota cane cane, kuko niwe nzi cane. Hama Diego Jota. Twese tuzi cane kw'izina rya Diego Jota, ariko siryo izina ryiwe ryose. Diego Jota amazina yose ni Diego Jose Teixeira da Silva. Benshi tukaba tumwita Diego Jota kuko nitwe twamenyeye ko mu mupira w'amaguru. Itariki Diego Jota yavukiyeko ni itariki 0 z'ukwa 12 mu 1996. Urumva yitavye Imana agera kwiza imyaka 29, akaba yavukiye mu gisagara ca Porto mu gihugu ca Portugal, akaba yapima uburebure bungana na santimetero na santimetero 78, ibiro yapima ibiro 70. Inyuma y'ikibuga akaba yarafise umuryango, akaba yarafise umutambukanyi n'abana batatu. Umutambukanyi wiwe yitwa Rute Cardoso, bakaba baheruka kubaka urwabo ntaheze imisi 10 bubatse urwabo. Umva Diego, umuhisi Diego Jota asize abana batatu n'umukenyezi, akaba yari afise umuryango mukunda cane, baramufata mu mugongo urugendo rwose yagize mu mupira w'amaguru, eka ndetse n'umugore wiwe ku kibuga yakunda kuhashika iyo yakinye, iyo umugwi wiwe uriko uratara mu mitwe. Urumva ko Diego Jota yari afise amahirwe cane ku muryango wiwe wamukunda cane. Hama tugiye indani mu kibuga naho, Diego Jota n'umukinyi mwiza yakunzwe cane, yakiniye imigwi itandukanye, no mu gihugu yarawukiniye. Kugira twinjiye cane mu vyamuranze indani mu kibuga, umuhisi Diego Jota, umwuga wo gukina umupira w'amaguru yawutanguye nk'umunyamwuga mu 2013, aho yakinira ekipe yo muri Portugal yitwa Paços de Ferreira. Iyi ni ekipe yo muri Portugal yarayikiniye imyaka 3, aho yatanguye kuyikinira mu 2013 gushika mu 2016. Hama aca aragomwa n'umugwi wa Atletico Madrid, umugwi wa Atletico Madrid wo muri Espagne, ariko wowo ntiyawukiniye inkino nyinshi, ntiyawukiniye cane kuko Porto baciye bamutiza muri Porto, FC Porto. Urumva yarasubiye iwabo, yasubiye kuntinzanya muri Porto, aho yakinye umwaka umwe, aho yamazeyo umwaka umwe. Umugwi wa Wolverhampton 2017 uca uramuzana wo mu Bwongereza. Umugwi wa Wolverhampton benshi bawuzi mu cicaro ca mbere, ariko muri ico gihe uwo mugwi wa Wolverhampton wakina mu cicaro ca kabiri co mu Bwongereza ico bitwa Championship. Uwo mukinyi Diego Jota akaba yarabifashije uwo mugwi kuduga mu cicaro ca mbere, akaba n'ubu uwo mugwi ariwo ubarizwa, Wolverhampton Wanderers. Urumva ko yabafashije ikintu gikomeye cane, kuko yamazeyo imyaka 3. Umugwi wa Liverpool muri 2020 niho haciye umusinyisha, aho yawusinye amasezerano y'imyaka 5, arawusinyira aho yigenjeje neza gushika n'ubu ashoboye kwitaba Imana ari wakiri. Hama mu mugwi serukiragihugu naho yakiri mu mugwi serukiragihugu wa Portugal, aho yambaye nimero 21 mu mugongo, akaba yakina ku mpande zose. Benshi bamuzi cane nk'umukinyi w'umwataka, forward, nimero 9 imbere, ariko no ku mpande yarakina, ko yarashobora gukina nimero 7 na nimero 11. Nico abantu benshi bamukundira, ko yerekana ubuhanga bwiwe cane, agatsinda ibitsindo vy'umutwe, yarashobora gutsinda ibitsindo vy'umutwe, agashobora gutanga amapasi meza. Ikindi abantu benshi bamukundiye ni uko yanyaruka cane Diego Jota, kandi ntabwo yigera agira, yarasekana n'abanyugariro bakomeye cane. Mu ncamake, Diego Jota yari umukinyi mwiza, yaratwaye ibikombe vyinshi birenze muri Liverpool, yaratwaye Premier League, aratwara FA Cup, aratwara Carabao Cup, Community Shield, no mu gihugu ciwe Portugal yaratwaye ibikombe bishika kuri bitatu: yaratwaye Euro, aratwara na Nations League zibiri, niyo aheruka gutwara mu kwa gatanu. Diego Jota murumva ko yagize carrière nziza. Mu bintu vy'umupira w'amaguru. Novuga ko Diego Jota umupira waramukunze cane, waramukunze kuko muri Liverpool yarakinye inkino zirenga 100, aratsinda ibitsindo birenga 50. Mu gihugu baramuhamagaye inshuro zirenga 45, aratsinda ibitsindo 12 birenga. Urumva ko yabaye umusatirizi mwiza Jota. Hama tukaba tumwifurije iruhuko ryiza Diego Jota. Hama twongera twihanganisha n'abafana ba Liverpool kuko twabuze intwari, twabuze umu legend, twabuze umukinyi yarabishoboye cane mu kibuga, yigenza neza. Ariko tunamwifuriza uburuhuko bwiza. Imana imwakire mu bwami bwayo, twihanganisha n'umuryango wiwe wabuze. Beni Karel, urakenuye ku nkuru wadutohoreje nk'umusesanguzi, wewe wari gukurikiranira hafi uko vyariko vyipasa. Nanone hirya no hino abakinyi, abakoco ndetse n'ama ekipe n'abantu bahakomeye, abakuru b'ibihugu bariko bihanganisha umuryango wa Diego Jota ndetse n'abafana b'umupira w'amaguru. Aho twavuga Cristiano Ronaldo niwe yaje ubwa mbere, Sadio Mane, hakagaruka Mohamed Salah ndetse n'abandi, na ekipe ya Liverpool aho yatangaje communiqué y'ikigandaro ciwe, ndetse n'izindi ekipe, Wolverhampton, Atletico Madrid, hose muri Espagne niyo nkuru ikivugwa. Muri make mwumvise yuko Diogo Jota, umukinyi wo muri Liverpool, yagiye aca ahantu henshi nko muri Atletico Madrid, Wolverhampton n'izindi ekipe, kandi akaba yaserukira igihugu ca Portugal. Ubwo yari mu karuhuko muri Espagne bari kumwe na Andre mutoya wiwe, bahise bafata urugendo baja gutembera, baca bahita babona iryo sanganya. Dushimire mwebwe mwese mwadukurikiranye, mukomeze gukanda subscribe, like, partage, commentaire, turacabikeneye. Naho ubutaha, ciao ciao. Tuzobabwira ibikurikira ku bijanye na Diogo Jota, uko ikigandaro kizobandanya. Tubashimiye mwese, ciao ciao.